Edohan Douglas, a vbe fi owẹ ye oha, oha vbe mwẹ oha. U ma vbe miẹn oha, oha ne ọ rhie ne u fi owẹ yọ. Oha ne ọ rhie, oha ne ọ rhia nẹ, ne a mu rhia nẹ, ọ miẹn ya fi owẹ yi. U na dẹlẹ ukpọn ibata. Okhuo okhuo na vbe so ye uwẹ, ọ na so ye uwẹ, uwẹ vbe uwẹ rre owa ọdọ. U na kpa. A titi wẹ ẹdẹ ne uwa vbe Ajebọ do tu irẹn vbe owa. Irẹn na rhọlọ, irẹn na lọviẹ ye otọ. Ajebọ na lọviẹ ya ga, wẹ na lọviẹ ye bed. Ẹdẹ ghi mu nẹ nian vbo, Ajebọ na do vba ruẹ vbe bed. A wẹ emwi eso na ye egbe kan egbe. Wa gha viẹn na, share the video, share the video. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ o. Wa wẹ te uwa support foundation, uwa ya ghẹ vbe owa ọdọ. A ghi wa wa ẹre. Edohan Douglas, Edohan Douglas, vbe wẹ wa, wọ nian wẹ 61 years ne ọ gualọ. Ẹmwẹ ne unu Ajebọ ma na rẹn, Ajebọ guan na nian. Ọ wẹ dẹ do ladian do take, ọ wẹ te u khian take ne u vbiẹ ẹre. Vbene u ya ghẹ vbe owa ọdọ, te u khian do ye unu wẹ tae. Do gu ima guan, ẹgiẹ kpẹgbe. Vbene u ya ghẹ vbe owa ọdọ, Ajebọ wẹ dẹ a rrie ẹdẹ, ọ wa tae, ọ wa kpẹgbe ẹkan. Avbe ikhuo ima, ẹ ni bun vbọ o, ẹhẹn, eso vbọ, iran wa vbe ru ọghe esi, but ọ wẹ ọ de emwi kuẹn, ọ ma i gia rẹn ne ọ dẹ asa. Ne ọ support foundation in a good way, ọ ma i gia rẹn ne ọ support Banmwẹkia, ne ọ support Banmwẹkia. Emwa vbe Edohan Douglas, from one foundation to another. Ọ wẹ te irẹn ru iyobọ, irẹn support foundation, a ma ghẹ emwi ne ọ rre trouser ọ support. Emwi ne ọ rre trouser, trouser ne ọ rre otọ etẹrẹ, Edohan Douglas ọ support. Wa do a ye ibiẹka ni fi eki, wa gualọ ekia, come out direct. Wa ladian up direct, mu ekia wẹ mẹ khian wẹ. Eke Dion Osagie, wẹ ne vbe ya gha ma Ajebọ nian wẹ, Dion Osagie ọvbokhan ne ọ gualọ. Ure ne ọ wan ne ọ ru, ọghe 61 years. Vbe Dion Osagie wẹ ne u ya book hotel, ne irẹn do vba ruẹ evba. Ma rẹn nian erriọ duẹ. Ni bun, ni bun, erriọ wa duẹ. Irẹn die Spain o, avbe ikhuo ni rre owa ọdọ iran ya book hotel, so levba ẹre giẹ, ọ ye gia yanyan. Ọkpẹkan, ẹmwẹ ọvẹn ma gualọ idagbo. Ghẹ nian idagbo ni ovẹn ko gualọ nẹ, share the video, wa gha video na. Dion Osagie si ikhuo ima si iran ẹre, do a ru foundation wẹ. Ẹ ne u do ya ye kia yan ikhuo ni rre owa ọdọ, ọ di ne ghe te iran support wẹ foundation. Ghẹ nian, breeze don blow, fowl yansh don open. Wẹ ya khama Ajebọ wẹ ne de Douglas, Edohan Douglas, wẹ khama Ajebọ wẹ, Dion Osagie wẹ ne u ya rent hotel khẹ irẹn. Ajebọ tae, unu Ajebọ na o, e video nọ o. Emwi ne uwa ghẹ, unu uwa wa ya deke ne uwa vbiẹ ẹre. I tae foundation na, ẹmwẹ foundation, foundation, foundation. Ẹ wa suẹn, emwi na wẹ evba do vba vbe agbọn, a vbe gu agbọn. Evba do vba vbe ẹvbo, a gu ẹvbo ru. Te ọghe uwa na do khian ọvbehe. Khian ne uwa ya ghẹ, ya ru ikhuo ni rre owa ọdọ. Justice for ikhuo ni rre owa ọdọ. Our custom and tradition, khua rre owa ọdọ nẹ, te ọ ghe emwi ya o, ọ ghe ke yo, ọ ghe ke yo, ọ ghe otọ rrie owẹ yi, ọ gha ni ke yo. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ wẹ mu egbe, u kpa ye owa rre, u gha lele ore khian, U ya tu okpia vbe isi. U ya ya ru vbe odọ, u lovbiẹ ye owa vba. A wẹ ne Itohan Douglas vbiẹ owa Atiti. A wu na vbiẹ. Ne ọ yan owa na vbiẹ otọ, wẹ na vbiẹ ukpo, okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Wa ya wa gbẹlẹ ekpe ma wa. Erriọ khare, ikpia ni bun ghi tọ ikpia Ẹdo. Apart from ikpia Ẹdo, ikpia ni rre ẹvbo ebo iran ghi tọ. Ni bun ghi tọ, iran wu uwu kpain kpain kpain. Ma ghẹ ughẹmwẹ ne uwa ghẹ iran yan, ọ si ẹre ye iran egbe. Ubẹghe ẹre ne ima ke so, ne Albert Ọbazẹ ke so ye ẹmwẹ foundation na, erriọ imẹ vbe a, emwi ne ọ ma mẹ wa rẹn, emwi fraud vbe bẹghe ẹre. Right from time, I never supported John Osagie. I know that guy is a fraudulent. Ewu ọghẹ ma clear, ọ ma clean. Ọ ma clean. And number two, emwi ne ivbi Ẹdo, emwi emwa eso mu dididi ne ọ kpe dididi. There is something inside. Ọ iran na do kie WhatsApp, kie group. A na viọ post ni bun vbọ. Wẹ i ye owa, erha owa, nọkpa nọkpa. Iran na do ya do business. Nene emwi God sent foundation, nene emwi kitchen, nene emwi ye owa e God sent, erha owa e God sent. Iran na vbe a ru lovbiẹ ke egbe iran uwu foundation ni. A vbiẹ nọ, ikhuo ni bun ma ladian do so ladian emwi ne John Osagie ru iran re. A yan mwẹ tu vbe owa. John Osagie scatter marriage ni bun ni irẹn destroy vbe Europe na, ọ bi rre nọ. Danmwẹ foundation ni. Ugbẹn eso ne okpia, ọ mu ẹn yan ru, ne okhuo wẹ ẹ o, rẹn ma kue o. Ugbẹn eso ne ikhuo, ọ vbe mu ẹn yan ru, ne okpia wẹ rẹn ma kue. Ni bun ni bun, iran na gha, dadọghẹ na gha guy. Ne Monica gha kpe vbe ẹdọ nian. Okhuo ne ọ lẹ a rrie London, ne ọ lẹ sẹ ọdafẹn, banmwẹ je matter God Sent Foundation. That was number one. Ni bun ni bun. Ne iran ma i so ladian, ekhue ma gi iran tuẹ ladian. Ivbi Ẹdo a wa miẹn ayọn, samẹda, samẹda, samẹda. A investigate, a vbe lu ẹwaẹn, a vbe okay, na na vbe ọ ke dee. Agbọn ya wa kherhe yọ, a mu iran wa ban unu yọ. Vbe ọkhan kherhe ovbi Amimi, ọ wẹ irẹn relocate from America. Rẹn na die owa. Iran do a ru iyobọ. Ọ na khian ọmọ sẹ uwa foundation, iran kie ne uwa. Iran kọle ne ọ vbo, iran rhie fi ẹkpo. Iran kọle ne ọ ma vbo, iran fian ni ibiẹka ni. Avbe ọmọ ọmọ. Ọmwa ma i gia i guan, ma guan iran wẹ ne ima rhie uhunmwu rre ne iran so. Iran gha report page ima, account, iran gha comment, press red dead. Red dead, iran gha mwẹ teamwork on social media. Ọmwa ne ọ wa gbẹn ladian, join message to John Osagie, iran na khian attacker. Ivbi Ẹdo na khian attacker, knowing they were benefit something inside that God Sent Foundation for their own self-interest. Iran ya lovbiẹ ke egbe iran, wẹ nonsense. So ikpa ye owa rre emwa, iran rrie Nigeria o, iran ya tue John Osagie, iran rrie evba, iran lodge hotel. Many, many. Ne a i te ye unu kan, ghẹ ne iran i Itohan Douglas, ne ọ wẹ irẹn rre owa ọdọ. Wẹ na kpa, wẹ i dẹlẹ ukpọn gie okpia owa, ibata, perfume, ya zẹ egbe Betty. Na dẹghe u na do bọ owa. Eddie Murphy, uwẹ siẹn ne Douglas Itohan, ghẹ siẹn nẹ, emẹ wẹ ọmọ ne ọ rhie irẹn ke ọkpa rẹn si ẹmwẹ na, irẹn te siẹn ne irẹn mu iyeke. Do ye obọ si emwi si irẹn ma rẹn. Eddie Murphy ghẹ isiẹn ni tuan Douglas, ghẹ ọ rre owa ọdọ. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ ikpa ya tu ikpia, ikpia eva gri kpe. Iran gha dọ ma, dọ erha iran orhiọn vbo, iran gha rape ẹre vbo. Ne iran na ho ne iran mu ẹn ya gha vbo, iran eva na zẹ uma gbe uma, vbe okhuo na gia mu ẹn ya gha, okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Ẹni rre owa ọdọ, ghẹ i werriegbe ta ghẹ ọ rre owa ọdọ, Eddie Murphy. Vbọ nian khuan owa ọdọ nọ ye? A gha re a re, a wa a wa. Either you are in, you are out. Do owa ọdọ, da wo owa ọdọ nii. Wẹ sẹtin a rre owa ọdọ, u do gha khian okhian ne igba ma khian, single khian. Ẹ sunu vberriọ. Avbe ikhuo ni rrie agbọn nẹ, agbọn ekhan wa, wa ye vbe a rre owa ọdọ, wa ne uwa ye vbe a rrie agbọn ni khian. Wẹ vbe uwẹ, da wo owa ọdọ ne uwẹ ye, ladian ne u do khama ima Itohan Douglas. Wẹ do ladian ne u do khama ivbi Ẹdo, da wo owa ọdọ ne uwẹ ye. Ne uwa wẹ ma na gua wẹ, te uwu iyobọ khian support foundation, u na bu owa, u na rrie otọ, u na gbe eni ọmwa ni ye otọ ni. Wẹ emwi ma ye egbe kan egbe, emwi ma sunu. Ivbi Ẹdo wa ru ẹre. A i ya aro siẹn kha ghe ọfianmwẹ re. Eyi igho ikpo wẹ buan, wẹ ne Douglas, Itohan Douglas. Wẹ mẹ i miẹn emwi i yi igho ru. Wẹ na ta ukpo ne uwẹ ye, ọ village, u na grade, u na mu granite, u na suẹn tae. Ta tian wẹ, na bọ owa ya kpọnmwẹ kia, kia vbe mwẹ kia, ekia vbe mwẹ kia, kia ne ọ ma sẹ ukhiọn mwẹ, ọ ma sẹ afian nẹ. Uwẹ ya do otọ, u na rhie eni yọ, u na rhie eni ẹn yọ. Wa gha video na, share the video, share the video. Wa gha video mwẹ. Emwa ni Daystar. Emwi ne wa need, share my video, comment, give me love and like. I need. Una bu owa ya kpọnmwẹ kia since the history of Ivbi Ẹdo, ọghe Douglas Ẹmẹdọn, ne imẹ ghe ọghe ikhuo bu owa ne okpia ya kpọnmwẹ kia. I na ru ọghe ọdẹn nọ. I na ru ọghe ọdẹn nọ. Ọghe Douglas mẹ do ya rẹn. A wo na rrie otọ, u na tie, u na gbe eni ẹn ye otọ ni, u na ye eni ẹn do otọ, u na bu owa. A mu ne okpia. Ọ di ne mu ghe to support foundation ghẹ. Emwi ọ sẹ evba Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, emwi ọ wa sẹ evba. A gbe ọdẹn evba na ta ẹmwata. A rẹn eke ne okhuo na biẹ, a na ba wẹ ne ọ mu ẹkun da ẹrẹn. Ẹkun ọ la biẹ Ẹdo ne uzọmọ, ma ya rẹn eke ne ọ la biẹ. Itohan Douglas do khama ivbi agbọn, emwi ne ọ ye egbe kan egbe ke uwẹ ke Ajebọ, emwi ne ọ sẹ evba, ne ọ ye uwẹ bu owa ja, te ya mu nẹ, irẹn ghi miẹn nene owa nẹ. Emwi ọ ye egbe kan egbe Ẹdo ne uzọmọ. Egbe ikhuo vberrian ma te khẹke ne iran rre owa ọdọ. Dọ ye rrọọ o, a ma rẹn nian. According to Eddie Murphy, Eddie Murphy vbe owa ọdọ ye, igho ghe ne ọ ghe ọ ma sunu. Wẹ ne ghẹ isiẹn nuẹn, Eddie Murphy ghẹ isiẹn nẹ, ghẹ siẹn urre evba. Iran eso, ọkhọ ne uwẹ wa do mu iran ru, ọ ye, ọ tọ ye siẹn. Emwa ne ikhuo eso ne ọ ghẹ, ikhuo eso ne ọ ghẹ. Emwi ne ọ wa re ke iran, u na wa do mu ẹn ginna okpia, okpia na rre uwẹn, u zẹ ọnẹ foto efun, u zẹ gie sẹ ya ma. Vbene u ma na sẹ ya ma, wẹ na ya ta khian te ọ ye siẹn gbe urua. Eso wẹ a mu ẹbọ ladian te ọ vẹn. Te ọ vuọn. Efoto ni na si iran ya ma ni, ọnii ọ fuẹ. Eso kue ye ta wẹ te u ya Photoshop ẹre, ọ wẹ yọn rre evba. Rẹn ma vbene uwa wẹ. Ọ wẹ yọn rre evba. Ọ wẹ te iran ya Photoshop ẹre. The best uwa video ẹre, video ma sẹ. U zẹ gie video ẹre, wa rhie obọ ye video ẹre, cause wa mu picture wẹ te u ya Photoshop ẹre. Te eso ye siẹn, ọ ma ho rre evba Eddie Murphy. Ẹ siẹn ne ọmwa rhọkpa. Ẹko ọmwa ọkpa, a gba ẹre, a ma gba ẹko ẹrrẹ. Uhunmwu nian Eddie Murphy. I ma eke ne uwa vbe Douglas, Itohan Douglas na miẹn egbe ne u na siẹn nẹ. Ne a kha wẹ erriọ rre owa ọdọ, da vbe owa ọdọ nọ ye, sa gie ima rre egbe owa ọdọ vberriọ. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ rororo. Wẹ gha kpẹ kpilo khian, u gha le from one house to another. Wa ya ru owa titi. Iran ya ru vbe eke ne a jẹ ẹbọ ye, iran vbe jẹ ẹbọ from hotel, iran na ya tua titi vbe owa. A ma emwi ne ọ khian easy. Emwi eso ye egbe kan egbe. A wẹ ọ na vbe de ticket, iran vbe jẹ ẹbọ na rrie owa. Ọ na gha sponsor a jẹ ẹbọ. Dibata gie, dẹlẹ ukpọn gie, dẹlẹ perfume. Ọvbokhan jẹ ẹbọ do so ladian, ọ na rhie obọ so, ke ne okhuo na viẹ ladian do ne uzọmọ. Ọ wu lẹ nẹ, u lẹ okhuo na ye obọ de wẹn yi. Vivian ghi ọ na wẹ, u lẹ ne u lẹ na khin. Iran so ma agbọn, ọ na so ladian. Agunmwẹ khama Douglas ne ọ sẹ ọdafẹn mwẹ mẹ. Khian ọmwa kpo okpia ne ọ ma sẹ okpia. Wa he vbe a sinmwi. Ne a rrọọ ye busy rre. Ẹ uwa gha sinmwi. Itohan Douglas, ọnii okhuo ne uwa wẹ ọ rre owa ọdọ. Ọdafẹn uwẹ nian, ẹgbọn eso nian wẹ, biscuit u dẹgiẹ, u na dẹgiẹ rre. Emwi uwa jọ wa, ọghe rre nian na miẹn uwa. Ọ wa ọmwa ne emwi ẹn ma jẹ, ọghe rre na miẹn ọẹn. Gie emwi uwa jọ wa. Ọ wa ma fọ ọmwa obọ de nẹ, wẹn the value emwi ne u mwẹ. As a man, value what you have. Value ọvbokhan, okhuo, value ọdafẹn ruẹ. Wa gie ọghe rre a wu yua o. Wa i gie ọghe rre gha wu ye uwa o, dọlọ wẹ yi. Vbene igho ugbọn ibata ne uwẹ dẹgiẹ ọghe rre ne uwẹ na dẹ ne ọdafẹn uwẹ, ọ na muẹn jọ. Ọ vbe a ye vbe obọ ọmwa ya dọlọ emwi ọmwa yi, a ya kun usun ne ọ jọ ọmwa. Khu eso ọ ye obọ iran dọlọ ọdafẹn iran yi. Eso a je, "It's not my class, it's not my, rre standard mwẹ." Wẹ te ya khian class ruẹ. Ọmwa ne uwẹ wẹ class uwẹ ni, uwẹ te ya khian ọghọ. Ọ do a rre, in fact, ọ kue do gbe la, ọ gberra class ruẹ. Rẹn sẹ wẹ. Ọ na miẹn ikhuo eso iran vbe dọlọ ikpia yi nẹ. Ikpia sẹ vbe do gha ghe egbe iran gidi. Ọ wẹ okhuo ne ghi vbe rre level irẹn, rẹn vbe gberra level okhuo na nẹ. Te a gie ima dọlọ okpia yi nẹ rre. Ẹ i fọdi ikhuo eso sha. Gbọdẹ na tie ẹmwata. So gha vbe dọlọ ikpia eso yi nẹ. Okpia ni do gha ghẹ wẹ wẹ, ore do gha khọn ẹn. Ọnii vbe rre obọ ọkpa. But vbe a gha ru Ẹdo ne uzọmọ, wẹ a ya ghọghọ rẹ, wa i wa bẹghe ikpia rẹ, wẹ mwẹ okpia vbe owa o. Ọ jẹ vbe ọghẹrẹ a la owa o, gualọ wẹ a miẹn emwi obọ ọmwa, a miẹn rre emwi obọ ọmwa. Ne emwi ẹrrẹ a ya wu yua o, gbe na yọ wẹ. Wahala. Ne uwia ne emwi ẹre a ya wu yua o, wa lọ wẹ, ọ wẹ. A miẹn ghẹ nian, ivivian eso wa sẹ ọdafẹn mwẹ mẹ. Okpia ne uwẹ vbe miẹn ọmwa, uwẹ vbe gbe ọmwa miẹn ẹre. Irẹn ghẹ, well. Irẹn te vbe blame Vivian gbe, because u ma khian gu mwẹ gbela, ne ọ wẹ ne ọ yan kpan tie okpan sọnmwẹ, ne ọ ma yan, ọ guẹ ya hẹ. Depends. Tohan Douglas, do gu ivbi Ẹdo guan ke ne u vbiẹ ẹre, do ye unu wẹ te ke ne u vbiẹ ẹre. Do gu ivbi Ẹdo guan. Emwi ne ọ sunu, emwi ne ọ ye egbe kan egbe, ẹdẹ ne u ya tuẹ Ajebọ vbe Spain, wa na koko sẹ ọghe Atiti, u na vbiẹ evba. Do khama ivbi Ẹdo emwi ne ọ sunu vbe avbe Ẹdo, ma ho ne ima rẹn, do khama ivbi Ẹdo, Tohan Douglas. A wo rre owa ọdọ, da wo owa ọdọ ne u ye, a ọdafẹn. Mẹ gha rẹn nian, avbe ọdafẹn winna vbe ẹvbo ebo. Yo ya mu ẹbọ mu erhan mu irri. Wẹ ne ọdafẹn ka ya wẹ ya ye ulamwẹ, ya vẹn ẹbọ, ya ye ulamwẹ. Ka ya ye ulamwẹ nẹ. Before anything, ọ ke suẹn siẹn nuẹn. And number two, wa ni ikhuo ni bun, wa wa ro wẹ a rhie ekia ye ue, a okhuo ya ghẹ vbe owa ọdọ. Ọe, egbe ya emwi bun ne okhuo ya ghẹ vbe owa ọdọ. As a Benin okhuo Ẹdo, wa ya nọ ta. As our custom and tradition, wẹ a gele ovbi esese ese, ọmọ na biẹ ẹse, ovbi Ẹdo esese ese, ọ khẹke ne uwẹ rẹn uyi Ẹdo. Emwa ni a ya do a guan kan something like this, not concerning our custom and tradition. Vbene a ya lele Ẹdo, ya do bẹ sokpan a gha te ni, wa gha video, wa ghe. Kẹna na tie ẹbe ra vbe iye saga. Evba ne iran yo. Egbe ya ẹ i khuo ya ghẹ vbe owa ọdọ. A rhie ekia ye uwu ọkpa kha. Ẹghẹ ne ẹdẹdẹ, ikhuo ne ọ na i mu igho yọ uhunmwu nẹ. A ji igho nuẹn, ya sẹ egbe adafun wẹ, ọdafun ọtiọnrẹn ne okpia, ne kherhe ne ọdiọn, ọ na rhie igho nuẹn, ọ na ji igho, te a tama ọdafọn, wa sẹ owa. A gha si igho imoto nuẹn, wa sẹ owa ota. A gha gbe obọ ye ẹkun, wa sẹ owa ota. Okpia, ẹ la, ẹ do fiakha, ẹ do lẹ odaro wẹ gberra, vbe akhara wẹ, maybe vbene u ya cross owẹ, okhuo ne ọ rre owa ọdọ. There are many, many things. Ilele Ẹdo, ẹ i kia la ore, ẹ okhuo ya ghẹ vbe owa ọdọ. A ghe okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ọ ghe eke yo, ọ ghe emwi ru, ọ ghe egbe mu. Ẹ ne uwa ghi do na. Vbe uwẹ rre owa ọdọ, wẹ na kpa ya tu ikpia ẹrrẹ. Ẹ i biẹka o, okpia ni vbe at least iran miẹn erection ẹdia gbe, abi wẹ khian khama ima nian wẹ iran eva ne uwẹ ya tuẹ, ghẹ iran ghi miẹn erection ẹdia gbe, inian ghi iran ghi gba egbe. Ẹ tun mu. Wa ya ru evbare, sẹ ọdọ a ye owa, wẹ te uwa rre ẹvbo ebo. For me, Douglas, ọ wẹ ọdọ wẹ ye, Owa ọzuọ wẹ ye dẹn, owa ọzuọ ẹ wẹ wa ye, ọ wẹ ọdọ. Wẹ na khian okhian ne ọ ma, I ma vbene a ya gie okhian na rẹn, okhian ne uwẹ khian vbe owa ọdọ na, ọ di ne ghe to support a foundation. Wa ma miẹn ọmwa ne ọ wẹ foundation dẹ. Ikhuo ne ọ gha lẹ, I ma rẹn ne ikhuo ni bun na wa lẹ, I don't just know, emwi a wa sẹ egbe ikhuo, ọ wa khian emwi ọvbehe. Wa la egbe church ya ghẹ, a i miẹn eke ne uwa la. Ee, I je church o, evening service, nene evening service, rere, rhie owa pastor, ya kpolo, ya le evbare, le wọ nọ na, wa vbe le evba, a vbe suẹn lele pastor. Emwi ne imẹ mobọ wa nọ ikhuo, vba na wa miẹn wẹ women no dey support women. And this so-called foundation, mama nene emwi Rosa Foundation rre evba, nene emwi, mama nene, mẹ miẹn ikhuo iku ni, uki ne ebo wẹ foundation. Me dey see many una fellow women wey dey do the same foundation. Una no dey patronize them, una no dey go meet them. Una fellow woman o. Una fellow woman go dey do church, pastor, wa yo, sokun okpia ne ọ rrọọ. Ọ vbe wẹ ọmwa a gbe evba ghele. Those one na una fellow women wey una suppose dey near. Ọ i sẹ egbe okpia ne ọ rrọọ, evba ni khu ima, pastor, wa do ye eni ne ọ ma, eni dan, wa ya siọn, wa ya siọn vbiẹrẹ. Pastor ne uwẹ ghi tie nẹ, happy birthday, I buy gift, our daddy, daddy, u tie daddy, daddy man, daddy man na bẹdẹ ọghẹ, udukpọn, udibata, gbẹnso emwi ne uwa sẹ abalẹ ne ọ da fun uwa, wa lẹgiẹ. Ukpọn, the same thing, wa dẹle gift. Wa viọ gie pastor, daddy, daddy. From there, ọ suẹn lele wẹ wẹ emwi ọdọ hanmwẹ. Wa ni bu ekhue gie uwa ta sẹ owa. Pastor wa suẹn gu uwa guan. Wẹ, some must start from somewhere. Wa ta. Wẹ a, daddy, ọdafẹn mwẹ o, wa, pastor na, church ni so na ghẹ ẹmwẹ ne ọ wa ta yọ mwẹ ọ. No stop. Egbe wa suẹn rrie ọnẹ ta yi. Ẹ wa vbe la sẹ foundation. Uyinmwẹ ne uwa guẹ, ikinnegbe church, egbe pastor, wa vbe ra sẹ egbe avbe foundation nẹ. A miẹn eke ne uwa la nẹ cast, almost to cast. Ikhu uwa, iwu uwa ni ikhuo. Iran wẹ foundation na, wa support. Itohan Douglas, wẹ ma, ere nene emwi Rosa Foundation, Ukinebo Foundation, even Ọnaẹwu, ghẹ Vivian Ọnaẹwu, ọ mwẹ foundation. U ma miẹn ọnii, ne u de Betty giẹ, ne u de perfume giẹ, ne u bu owa mu nẹ. Ne ọ na ẹmwẹ nian, ẹmwẹ kia ne ọ rhie nuẹn. Nene ẹmwẹ kia ni, ẹn? Wẹ, u sẹtin dẹ nẹ. Ne ọ mwẹ kia wa yo. Ma do a ye uwa ma nian. Ne ọ mwẹ kia ni, ẹhẹn. Ẹ i re wa gbegbele, ẹ wa ọ yọ owa na vbe iyobọ na. So women dey there wey una go support, our women support women. Una go leave una fellow woman, wa chase ikpia khian. Call. Many of you, your family, your extended family cannot eat three square meal a day. Who una wan impress? Una dey please who? A wa dazo ene a dazo wa. Charity begins at home. Start from your home. Wa true ne home wẹ, la egbe, la uwu egbe, la idun, idun, my neighbor. Start from there. Abe ni ma ni, ẹ miẹn eke na ni iyobọ, na na wẹ nẹ na miẹn uwẹ ẹse ne Osanobua na kha wẹ iyobọ na ne u ru na, Na wa ma wa wọ ghe television. Na na tian wa vbe tẹle iye ne ogie, okpokhuo ne iye, okpokhuo ne iye, iye ne ogie, iye ne ogie, okpokhuo ne iye, okpokhuo ne iye. They prefer to support it. Na their way. Na their way. Na so they just, iran wa, ekinegbe pastor, women pastor dey o, you see women wey dey do pastor, women no dey go there. They no dey go there. They no dey follow their fellow woman. Na men own, daddy, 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 from daddy. Ọ rhie iran ye otọ, ọ rhie iran lovbiẹ vbe bed, ọ do a daddy iran vbe bed. It seems that you people know what you are doing. Wa rẹn emwi ne uwa ru. Ikhuo ne avbe ikhuo ni do a lo rhunmwuda iran je church or foundation do ya ghẹ vbe owa ọdọ. Do na rre single girl, that one dey from home, wẹ lovbiẹ ke 30 pastor na ye egbe wẹ gha khian, ọni ma kan mwa rhọkpa, wẹ ọ ghi rẹn egbe uẹ ni khin, ẹ vbe uwẹ rre owa ọdọ, wẹ gu ọdọ rre owa, wa ye egbe uwa fi alasi, wa ghẹ vbe owa ọdọ. Say no to adulterous women in Europe. Ya ghe nọkpa nian. Ake, ẹmwata ni wẹ a vbe rre do guan kan, ne ọ ya lovbiẹ ke okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Na miẹn nian, wa wẹ ikhuo ima ni bun khian ikhan, iran wa wa ẹre dollar, wa ẹre ẹvbo ebo. Vbe ọ i gbele ivbi uwa, a wa ni, wẹ i godo gbe ovbi uwa vbe ẹvbo ebo. Ya ghẹ nian, ọnii i so ladian, ọ i sẹ ukpunu na i so ladian. Ukpẹ ọmọ okpia, ọ na gbe ẹre, mọ ne uwẹ ye uwu ẹbiẹ ban mwẹ kia. Wa ke khama wẹ wẹ ovbi Igbo, ivbi Igbo ma wa. These are the reason wa ni bun na ya rọnmwẹ koko biri, rọnmwẹ avbe ọrriọ vbe ne uwa miẹn na ghẹ yanyan. Ma gha do ta avbe matter na, vbe ebo ma khian ya tae. The reason wa gu lele avbe koko biri, unknown Edo indigenes. Ebo ma do ya pass message na. Ebo ma i pass, ma i mu ẹn ye hẹ. Avbe koko biri na, they will go there and listen to the reason ne uwa na lele iran. Ebo ma ya ta Ẹdo. A i ta nẹ ma i pass ẹre yọ hẹ. The reason ikhuo ma gu lele iran, they should know. Ẹ i ghe ọkpa, ẹ i rhunmwuda igho, ọ rhunmwuda emwi ne ọ rre iran khara. Wa i gha gu iran rrọọ nẹ, wa i ke evba, wa i gha gu ebo rrọọ, wa vbe uwa rọnmwẹ ebo, wa rọnmwẹ koko biri, wa i ke evba, do a ye, wa ghẹ yanyan, do a wẹ egbe, do a, you can't break your cake and also have it. A gha ya, wa still ye fọn ọkpa. Do uwu koko biri, ọ jẹ wẹ, gie evba ni gu evba dia. De ebo jẹ wẹ, gu evba dia, ẹ ne uwẹ a ke evba rre. Wa Ẹdo, ovbi Ẹdo ne uwa wẹ ọre, ivbi Ẹdo ima, ikpia Ẹdo ima, wa i ya rre evba nẹ, wa do a kodo, ọ do a rriọe. Vbe ne uwa ka reject, ọ do a jọ owa. Emwi ne uwa wẹ jọ owa, ẹghẹ ne ọ do a jọ owa, wa a rre evba nẹ. Ebo, ẹ ma do ya pass message ni, wa i worry. Emwi sẹ ẹdọ ẹre, a go ye egbe rrie evba nẹ, a i sẹ evba vbe ẹdẹ ọkpa. The reason wa gu rule, wa wu, wa prefer iran. Ghẹ nian, ne ọ i so ladian gha ke gbe irẹn ọmọ a, ọ i threaten irẹn ne irẹn so ladian. Uwọnmwẹ ebo, ebo wu, ẹ ma rẹn, ebo wu sẹ property a nuẹn, u na vbe dekun ovbi Igbo. Ovbi Igbo na, obiẹlẹ from ovbi Igbo, ovbi Ẹdo ghi nọ, a ke ovbi Ẹdo nọ, and ivbi Ẹdo, ikpia Ẹdo, U na okpia Ẹdo, u bẹghe okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Enian wẹ na mudia, u khian lovbiẹ ẹgo, egbe ma sa wẹ, wẹ egbe i ma sa wẹ, okhuo na owa ọdọ ye. Ikpia Ẹdo ne ọ yin uyinmwẹ, uyinmwẹ Antosi, uyinmwẹ na khufa vbe ẹvbo. Wa vbe miẹn ọkẹ kherhe vbe egbe, vbene uwa wẹ rre na, erriọ a vbe ru uwa ẹre, ọ sẹ egbe nọ. Okpia ne ọ vbe okhuo ẹre ta vbe ru ọvbokhan, is a nemesis. Ta vbe ru ọvbokhan, ọ vbe sẹ uwa egbe. Wa i bẹghe okhuo, wa eso wa rrọọ nian, ikhuo ni rre owa ọdọ jọ wa, okhuo ne ọ rre owa ọdọ wa jọ wa. Single mother rrọọ, single rrọọ, wa re ni jọ wa, ikhuo ikpia eso wa rrọọ. Okhuo ni ye khama wẹ, brother, I rre owa ọdọ, ọ wẹ irẹn wa rẹn, ẹhẹn. Ezogue ye vbe rẹn ọdafẹn ọnrẹn. Ọ gha zughu, ọ ba uhunmwu yọ, ọ gha wọrre ẹre. Ọ gha de gift, ọ ji igho nẹ, ọ ji igho entice ẹre. Ọ gha je gift, ọ ji igho entice ẹre. Wẹ na mianmian wẹ, emwi ne ọ sunu vbe azẹ ọkhọkhọ, ẹmwẹ ọ ma sunu vbe azẹ ẹwe, okpia wẹ vbe khin. Aro mwẹ ọna ikpia ya wa ẹre na. Aro ma khọkhọ vbe a ta yan mwẹ. Ikpia ma ya khin. Erhan ne ẹkpẹn yẹn obidiọn, ẹyẹn ma vbe kue, ma ni ikpia miẹn okpia ne ọ kue. Ghẹ ugba be baba ne irẹn yo ni nọ, ne a gu irẹn jọ, erha ọmwa i gu ọmwa ghae, ovbi ọmwa i gu ọmwa ghae, ma wa wa ẹre. Emwi ne ima ni ikpia wa ni khin, we forbid it in our life, over our dead body. A i gu ima ghae, a do ugbe baba ni, ma i kue ne ọmwa gu ima ghae, ma i kue. Wẹ ke miẹn okpia ne ọ kue, wẹ do gu mwẹ gha do ugbe baba na. There must be a reason. Wẹ ghẹ maybe emwi ọghẹ ghi winna, emwi ọghẹ na winna, ọ na fortune ẹ kue, kue ẹdẹ na wu. Ma i kue, ma jealousy gbe, ma ni ikpia. A miẹn okhuo ne ọ vbe kue na rhie ba irẹn, ma ni ikpia i kue na rhie ba ima.